Hello, Mulam mite ho jouse, nabonchauvin Pakai pha. Pha jousen. Pha jousen. Pakai pha. Jubilee chibai. Pathen in aban thahatna konin Israel meikong le meilom a lekhal a ana pui bang bangin, Mulam chate ho jong ihin pui uvin. Tunin Pathen phatna jalin kum 25 Silver Jubilee imu thei tauvin ahile ikipah uvin. Ikipahnau vetsahna in, Pakai loupina dingin Hallelujah nasa mo tauve. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Loupina Pathen chang. Langa Pathen in eihin puinauva, Pathen in ana laitan, ahinkho ana tipi a, ana molliamsa ingaichang ho, tuni lha in eiho a dingin ikipana nikho loupi tah ahivangin, insung uva sumil theilou, heimil theilou, inu, ipa, igol, inao, i-u, mi 17 cheng, tuni in igeldoh uvin, igeldoh nauva hin, amaho ijanau sangpen ipeuvin ahi. Ana molliam ho lah a, houbunga, hetlang khosunga hijongle lamkai manlu tahtah jong ajauvin. Lamkai mopohna ana tu hijongle, kho le venga dinga heimil theilou, contribution lentahtah ana pe, ikho adih in tunia hichan igei theina ho jong hi amaho panlahna jal ahin. Tuni hin kikim thei tamau lehen iti nom uvin. Ahinla, Pathen thilgon ahitah jeh in, nang le kei dei le deilou man hitalouvin, Pathen thilgon dungjuiya amaho jong achan diuva lom loupina ana chang u hitan. Hijeh chun tuni in, adih in insunga ingaichang hon eidalhah ho hi, ikipa ni jongle akigeldoh in, ilhaset ni jongle akigeldoh in. Hiche ma bangin chun tuni eiho golnu loupi tah Pakai phattheibohna kum 25 lhinna imu nauva hin, amaho jong igeldoh uvin, iche hijeh chun tuin, iboncha in idinkhom dingu, minute khat thipchet a ium dingu, chujou tengle kin taona kahin man ding. Taona kahin man joule, hiche mi 17 ho, ijanau le ingailutna vetsahna, tunia condolence service iti pau hi, iche lem halna le lhadohna ina nei dingu. Chuchu hilai muna phat chaina hiding ahin. Nute ho hin ila sah, ila jil lou chu hithei henlang, tuni lha hin kisa le kati hin. Nasah thei diu ham? Nasah thei diuva ahile, taona kahin man jouva, hiche lem ho hi akihal a, akong sunga le akah sung hin, nangho hilanga hin hung vel la. A track jao khal na. Hiti hin nute ho ajou le taona kahin man jou le hilai a hin nahung che diu hi. Tun itouna mun cheh uva konin ana ding u hite ve. Hiu te ve. Hello, hello. Haosa KAT in ana vetpi diu va. Ima ti hi ve te na. Tun, hello, hello. Tun, koima ajeosa lo umlouvin, chapang ho jong ana phoh thei bou hiteuvin. Tunin amin cheh in phai hiu jongle hen o. Ingaichang ho, mi 17. Adeh in Mulam Vangkho ahung kipudoh nia pat a tuni chan geiya ana mollem hi mi 17 ahin, amaho ingailut vetsahna a, jana peh a, minute 1 thipchet a, chatlo louhel a ina din diu hi ikitepnau ahin, tun idinna mun cheh uva kun cheh u hitiuvin, thipchet a ina din diuvin kahin temin ahi. Ka Pau, leiset semtil masanga pat a ana um, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, keiho jouse a dinga jong kakingainau, kasongpiu, khangluite kingaina, tu khangthah keiho jouse kinepna, ka Pau Pathen, nangma in hiche kho hi Pu Jamthong phattheina naboh in, ama a konin amun le amol, agam leiset chohdoh le Mulam Vangkho hina a tundoh sahdoh in ana umin, kho goh kiu hilouvin, nangma chate kahi jeh uvin, kakho katundoh toh, nangma in nathisan a nachohdoh nahoubung kahin tungdoh tauvin. Hitichun kum khat, kum ni tia kasim jing ma bang uvin, naphattheibohna jong nangman simthei in neikou tou peh uvin. Hiche ma bangin chun tun kum kasim uvin, kum 25 ahung lhungset tan, naphattheibohna tuni Silver Jubilee kamu thei tauvin ahile, kakipanau sangpen na anga kalhut uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Ahin Pathen, naphattheibohna tamtah kadon uva, kamu uva, kachanna sung uva jong, Pakai, mihem nangma in hinkho natepsa, akalval a hinglou hel dinga nangman nathukoisa ahi toh kilhonin, hitichun nalui phabep pi ana pullhan, nathah tamtah ahung kisepdoh thei in. Hiche ma bangin chun, O Pakai, kangaicheng ho mi 17, kum 25 hilai kho kahin sat uva kahung chen kal uvin, mi 17 kanu kapa, kagol kapaite hon eina mollemsan tauvin. Hijeh chun tuni kakipa nau, naphattheibohna loupi tah kamu niu hin, amaho kangailutna jal uvin, amaho jong kageldoh uvin. Kageldoh nauva hin bolthei imacha jong kanei pouvin. Hijeh chun kangailutnau jana sangpen kapeuvin ahi. Hitichun Pakai, amaho kho le veng ana semdoh a, ana tunga pan ana lahna ho jal a tunia keiho phatthei chang kahiuvin. Hijeh chun adamna lai cheng adeh in amollemsa insung ho jouse jong, puldouna le kana ho hilouvin nangma thangvah jona, lungthim kipana anei thei sohkei nadiuvin, a insung cheh u adamna lai chengse ho nalhagao a navil dingin kataovin ahi. Amaho lhavouvin adam chengse keiho jong naphattheibohna, damtheina, kipatheina anei le diuvin na anga kataovin ahi. Hijeh chun Pakai, tuni in thil dang dang Jubilee a dinga imacha kahin pat masang uvin, amollemsa ho kahin geldoh uvin, ngailutna sangpen peh a, Pakai, nanga kona amaho lhavou a, naphattheibohna ngaicha a na anga kahung kunkhom u ahi. Hijeh chun hitobang kipana a nangma kalah uva hung lha a, amollemsa ho insung kipana thah le kinepna thah a nangman phatthei hing boh a, amaho lhavou a Pakai, lhagao a kakhochen, kavengchen, kahoubung uva nangma hung pangin tia nachan, kasopi hijat thalheng a namin theng hin pan a ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Kasei ma bangin, nute ho lentin lha ding ho chu tuti tan tin, adang sese ho hi ilai a hin hung ding ta diu a nute ho. Ana hal pen kum ta. Iya na. Hello. Nute ho nin lang. Hiche la hi adih dih a. Achi phat ho geldohna le ngailutna jal a la kisem khat chu ahi. Hiche sunga hi sah ding mong mong a hi kana dei jeh a nute ho kana hil ahi. Hijeh chun, i umna mun cheh uva thip in nute ho lasah hi ina ngaikhom diuvin kahin teme. Na kigot soh tauva. Senlai chenna khol, senlai chenna kholui le gol le pai. Ka gel kum a lunghel ji. Don. Senlai chen sumi senlai chen. Don. Chenna kholui atani. Don. One, two, three. Sen. Amen. Hello. Hello. Hoimun lut ta leng kipa um inte. Boncha chung lut ta leng kipa um. Iboncha uvin chung lut ta leng kipa um. Mipite ho, nilhah pha. Nilhah pha. Nilhah pha imu soh Pathen thangvah in lang. Amasapen in, Gambih Choir jong Silver Jubilee chibai kahin bol nom uvin, Silver Jubilee chibai kahin bol uve. Vachoi la ana sakhom u hitin, Vo Pathen chungnungpen ti chu hin sau te. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi. Hello, hello. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chagate genthei te Pakai le Pathen. Chaga genthei te, chaga te genthei te, chaga te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jin. Na miten asinmo athumnau pe jin. Na chate kah le ham na ngailhih jingin. Na chate kah le ham na ngailhih jingin. Thudih a thilpha bol na nungsun ngai pon. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol na nungsun ngai pon. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Ipi kati diu ham, ipi kati diu ham, ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Lei chunga kipahte chunga cham leng hen. Lei chunga kipahte chunga cham leng hen. Hosanna, Hosanna, samin lansauvin. Hosanna, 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 samin lansau hen. Pathen i vahchoi khom nau chan chu hin tin, phat ban conductor khut na pi tauvin ahi. Hello, hello. Hello. Mipi ho jouse Jubilee chibai. Kipa umin, condolence service pam langa in neichai toh kilhonin, tuhin hall sunga program phat ban ichalna diuvin hin phung lhangin, December 16, 2022, Welcome Worship Service. Time chu hile 5:30 PM to 8:30 PM. Compere Pa Boilen, Jubilee Information Secretary keima kahi tan, la lamkaina, choir ho a konin neipeh tauvin, phat patna tau hi Pu Thangsei First, houbung head deacon, eina pupi na masat pen u, aman eina neipeh uvin tin, lemna thusei hi Jubilee Chairman hung hin tin, lemna labung Jubilee Choir hung hin tin, message le speaker, chulai labung kiti pen chu, hitalouvin special number nungah Boithem ana hung hin tin, ata aban teng le choreography kiti chu hung hitalouvin, lakoi la, Imulam Culture Troupe ho a kona eina ngai diu ahin, aban teng le Sunday School Union ho a kona jong aban eina nei kit diu ahin, special number khat, Pa Seigoulen, aum talou Pa Seigoulen, aloi ho a kona jong eina ngailhah diu ahin, atah le phat chaina la hi Jubilee lapi hung hi ding ahin, phat chaina tau Pu Jangsei Touthang hung hi ding ahi. Tuhin phat lhandohna tau Pu Thangsei First ikou uve. Chen dia, kun imu sa hi. Pakai, nangma hi ti ka he. Hi. He Pa, Na maicham kana pang uva, na hin thupha in phong ding, na lhachapu jong hin mangcha kit na. Pakai, kajah maimai ho louva, kajah uva kona kalsonna le hatbena kanei thei diuvin, keiho jouse le kaphat ho jouse u nanga pedoh ahi changa chu eihung pu Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amen. Hello. Lungmon umtah taona eihin neipeh u Pu Thangsei ama chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin lemna thusei Jubilee Chairman hung hintin, chujou jou tengle lemna labung Jubilee Choir ho jong gotsa a um dingin temna kahin nei e. Tuhin lemna thusei Jubilee Chairman pa phat ana peu hite. Kipa umin, amasa in hitobang phat pha, phat hoitah eimusah uva Pathen thangvah um hen lang. Hiche lai dinmun hi keima dinna ding ahipon. Jubilee Chairman pa hi neh lama kisah boina jat chom chom anei tah jeh a chu keiman kahin khel ahin. Pathen in phatthei eihin boh nau, hiche lai kho hung kisahna pat na kum hung kisim tou peh a, tuni kho kum 25 Silver Jubilee mang thei dinga eikoi tah jeh uvin, Pathen avel vel in thangvahna ipeuvin. Hiche kin program a dinga hung kalsong, sah le lhanga, khosunga kona ana keng neidoh ho ahin, chule main program a dinga tuni lhah pat na, jing nilhah hin, thai nilhah chan geiya dinga speaker eipanpi dingu, Reverend Ngamkhopao Lhungdim, KBC Gambih number 19 Pastor ama ahin, chule adang dang khosunga kona ana kichodoh a, sottah hiche lai khomuna ana kichen khompi, sopi u le naote ho tampi jong kimun, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Jing nikho ahin, chule ahung lhung ding nilhah lam program chan geija jong hi kipah le thanom tah a pan ilah khom soh kei uva, ikipah khom diu, ithanop khom diu ti hi tuni lhah a Jubilee Chairman pa thalhenga lemna chomcha kahin nei ahin, chuban joma jong, Gambih Choir ho, hitichun tuni lhah pat in amaho in jong, kipah le thanom tah in, program te ho la lamkaina ahin, chule jing nikho chan geija jong pan eilahpeh ding jeh uvin Gambih Choir ho jong achunga kipa thu kahin phongin ahi. Hichu chomcha a lemna thu, kahin sei hintin, seikhel um a le Pathen min kingaidam ding kakipah e. Kipa umin, lemna thusei kilom tah a eihin neipeh u, houbung secretary pa chunga kipa thu iphong uvin, tuhin lemna labung Jubilee Choir ho phat ana peu hite. Tun lha Pathen vahchoi la kahin sah diu chu, O loupi pen, Hallelujah, kavahchoi Emmanuel ti hi Pathen vahchoina kahin sah diu ahi. Kipa umin, lemna labung ngaitah Jubilee Choir ho a kona ina ngailhahna banjom uvin, tuhin Mrs. Reverend Ngamkhopao Lhungdim, Pathen loupina changpuma phat teho ahin lopi diuvin kahin teme. Pathen phatna, Pathen mi ngailutna, Pathen mapuina ichanna ho kidang tah mai. Ichanna ho toh kilhonin, tuni lha in phat sotpia ina galdot ho, taona toh thua kigotna jat chom chom ineina ho, tunin aphat homtah damselin bitkei chan imu thei tauvin. Ikipah uvin, hijeh chun ikipana ho hi akisei chim thei poi. Hijeh chun ikipana ho, iphonna ho toh kilhonin, hitobang aphatthei bohna eichan u Hatchungnung Mulam 97 a pat a hin tungdoh a, kum 2022, kum 55, 25 chan ahin puipau Hatchungnung ipau Pathen thangvah in umhen lang. Ikipanau nikho ahin, hijeh chun lungngui tah a, dipcha tah a um phat ahipon. Kipah le thanom tah a, mailhei sel a, lungmong sel a, Pathen ihou phat u chu ahin. Hijeh chun, mihem hina hin boina hi toh akikichom khan hih pen. Boina jat chom chom chu akinei jing jengin. Hijongle, hiche boina ho jouse sanga hi Pathen phattheibohna hi alu jon, athupi jon. Hijeh chun Pathen phatna ho joh hi geldoh pumin, iboina ho joh sumil dingin, amasa penpen in kahoubung mithengte ho jouse Pakai mina kahin temna ahiuve. Kakihagot behseh na hile, ipi a pat a, ipi a chai ding ham kahethei tahih in. Ipi hile, tuni lha hi adih in, thupi um henlang, them kikoina ma jongle, hiche ho lang seipong katin, phat chomcha hi ilungsung uva Pathen phattheibohna ho igeldoh uva, Pakai anga ikipanau ilhut dingu, ikipana ho jinga isuhjom nadiuva hi iti pan ilah diu ham ti hi chomlam tah in kaseidoh nomin. Avelin, Pu Jamthong jalin ikipah uvin, ama jalin Pathen ithangvah uvin. Hiche abul tilin chun hiche lai kho le veng hi masangin Saikul langa hung kihung a le, hiche lai hi molboh khat in akimu in. Hiche a chun in khat le ni akisai in, mi acheng ham, acheng lou ham, kihethei lou khop in aum in. Ahin, 97 a ama in, hilanga gam leiset ho ahin chohdoh a, khosahna hung kisem a panin, kidang tah Pathen phattheibohna akimun, phat dang nidang a giuchau tah le, kho a simthei ham, simthei lou ham ti khop a, mun le jang ana um chu, tuhin in le lou dimset in, asunga adih in Pakai maicham jong hilai lhang sunga dingin alenpen le ahoipen tundoh thei in aumin, government school ni jen jong aumdoh in, hiti hin nang le kei hiche laiya abul tilin hahsatah le genthei tah in khosat, khopemna ahin hi jongle, tuin lungmong lhamong in Pathen phattheibohna noiyin, in nom tahtah jong ikitundoh tauvin, gari, jeep le car jong inei uvin, tui neh ho jong nasatah in kisuhtah in aumin, hiti hin Pathen phattheibohna service chi chom chom, natoh theina, bol theina chi chom chom, ho pum hin tuhin kum 25 ho hi imu thei tauvin ahile, hiche ho meimei a hi tunia Pathen thangvah a, Pathen henga kipa thu isei soh kei uva ikikhen u jongle, lhingset dinga kagel khat chu hite. Adih in, khuchen til lai thusim ho akijan ahile, lungset set um ahin. Adih in, thil ho hi abul kipat hi, ima jouse hi alhingset a kipan jong aumpon, anomsel a kipan jong aumpon. Gentheina toh, hahsatna toh, giuchau tah le manmo tah a kipan ngen chang ahi. Hiche kho jong akipat a in 50 ho chomlut jenga khopi lhingset a kigongdoh kho jong chu ahi dehpon. Acheng ho jong anei chacha sum le pai nei le nga lhingset a cheng jong ahi dehpon. Hiti chun neh kihol thua, hol lhut thei in hol lhut a, lou bol thei in lou abol a. Hitia chu khatvei vei le jingen janen sun ding neilou liuva ana kiumna chang um ahi. Adih din i sopite ho toh boina Naga gal jou thei uva hung khong kisat ahi jeh chun mi tamtah in achen nopna, agam ho, amun ho ahin dalhah a, hung pemlut tabang ahi jeh chun koima jouse ninglhing tah in khu ahung kisat abul til in apang jou pon. Hijongle Pathen in eimapui uvin, eilungset uvin. Tuni in mi a dingin imacha hinai hijongle eiho a dingin vang Pathen phatna hi anasa mama e. Hijeh a chu Exodus bung 15 Mosi le Israel chate hon Pharaoh khut a kona ahung sochat uva, Twipi Sen ahin galkai uva, amahon Pakai anga kipa la ana sah uva, Pakai hi kala ahin, Pakai hi kahatna ahin, Pakai hi eihuhhingpu ahi, tia amahon kipana vahchoina la ana oi ba bang uva hi, eiho jong hiti hin Pathen in Israel te sochatna Egypt gam a kona ahin pui a, phatthei ahin buh toupeh a, Twipi Sen ahin galkaisah bang chate chu ihi tauvin. Hijeh hin tunin jong Mulam chate a dingin Pathen hi ilau ahin, Pathen hi ihatnau ahin, Pathen hi ihuhhingpu ahin, Pathen hi eipanpi le phatthei eibuh Pathen ahin. Hijeh chun loupina le choi-atna thangvahna avel velin ipau Pathen ipeuvin ahi. Jubilee kiti hi, a root meaning ivet a hile, Hebrew pao thuchang a kona hung kiladoh thuchang ahin, hiche chu Jobel atiuvin. English paovin akiledohna a chun ram horn. Eipao a sei dingin kelki ti ding ahi. Jubilee itiu a meaning dihtah chu kelki eipao a ti ding ahi. Hiche chu ipi dia Jubilee hi kelki kiti ham iti ahile, kelchiki pengkul a kisem, hiche pengkul hi phatseh a kimoh mutmut pengkul ahipoi. Leviticus bung 25, adeh in chang 8 a pat a hi isuhsim a ahile, Jubilee chungchang thudol thu hi akimu in. Hiche a hin asei in, hiche Jubilee kum alhin teng chule nahon gamsung thongsoh hel a pengkul namut ging uva nahi diu ahi ti Pathen in Israel chate ho atepna gam Canaan gam ahung lhun uva, amaho gam leiset mong mong a ahung chen u, achen lut kal u a kona chu adeh in hilai a akimun ahile kum 50 thudol ahi. Hin simdoh leng, nangman kum khat sunga hapta sagi nasimdoh jiji a, hapta chu, hapta sagi, mun sagi vei nasimdoh a, ahi tengle abon bon a kum 49 lhing ding ahitai. Chujou teng nangman lha sagi lhunna chu chilha, nikho ni 10 lhin ni le sumkon namut ging ding, thong jeju a nalha ding ahi. Sumkon namut ging a thong jeju a nalha ding ahi. Hiche sumkon chu ipi dinga kimut ding ham tile Pathen phattheibohna kum, Jubilee kum lhun jal a chu Pathen thangvahna sumkon chu kimut ding ahi. Hiche sumkon pengkul chu imacha dangcha kia kisem hitalouvin, kel kia kisem sumkon hiding ahi. Hiche chun ipi vetsah ham tile, theinei tah a Pathen phattheibohna kum hung kisim dungjuiya Jubilee kum hung lhun ni chule hiche chu kimut ding ahi. Hijeh chun hiche akimutna ding kum chu itobang kum ham tile, Bible in aseiyin, hiche kum hi nangho a dinga Jubilee kum, kum theng kiti ding ahi. Adeh in Bible dungjuiya dictionary, Bible dictionary a khu ivet a ahile, Jubilee kum hi Holy Year, kum theng, hetsahna jong, tina jong ahi, atin. Hijeh chun, hiche Jubilee kum hi, eiho a dinga kum theng, kum pha, Pathen phattheibohna kum chu ahi nahi. Hijeh a chu hiche tobang kum theng, kum pha, kelki atumbeh a kimutna Jubilee kum a chu ipi nabol diu ham ti hi. Amasapen a hi ipi ham tile hiche sumkon mut a thong jeju a kipana vetsahna a Pathen thangvahna nei ding. Hiche Pathen thangvahna chu amasapen a nei ding chu sohchanna a konin chamlhatna, agam leiset lo theina a, Pathen phattheibohna muchi chi vo, ivo ho jong eima dinga gasoh a, chenna thei mun ahitai. Eima gam mong mong a hin kum hijat hi akilo thei tai ti kipana jal a hiding ahin. Hiche chu, hiche kipana chu Pathen thangvahna kum hiding ahi. Hijeh chun eiho a dinga jong kum 25 ihung lhin nau hi kum theng, kum pha, Pathen phattheibohna kum ahin. Hiche khoa ihung chen u kum 25 ahung lhinna hijeh chun Pathen thangvahna kum ahin, kum theng ahin. Hijeh a chu Israel te ho asohchan nauva kona ahung kilhadoh uva, agam leiset a achen nau kum kal, kum 25, kum 50, kum 70 lhinna ho ana man ho chu bangin chu, eiho jong Phat khat sungin gal le tol ana umin, amollem jong tamtah ana umin, hiche ho jou nunga chu hiche kho hi in bel uva, eimu ho khu mong mong, muchi chi vo ilhah ho jong eima neh ding chah ding mong mong, eima ho kiholna le agenthei hahsa, ikanau, imaonau, ikakhom, imaokhomna ho, ikipana ho, ikipakhomna ho mun ahung hitah jeh ahi, Pathen thangvah ding ahi. Hijeh a chu anina ahin, hiche kum hile hin, nangho in chamlhatna naphondoh diu ahi. Hiche chamlhatna phondohna dinga hi ipi bol ding ham iti ahile, kingaidamna kum hiding ahi. Khat in khat thil alah a, abat a hijongle, asah jou talou a hijongle, kingaidam tona ding. Khat in khat thil nalah a hijongle, nanunglhut ding, aneite napehdoh cheh cheh ding, tina hi kingaidamna kum ahi. Soh le kol a ivul u atang aum a hijongle, hiche kingaidamna le chamlhatna kum a hi, amaho hi lhakang a ongthol a umsah ding, freedom pe ding ahi. Hijeh chun eihon jong ilungsunga milmo um khantin, kum 25 sunga ikhusen nau, ikhosat nauva hin ikipa nau jong um intin, ikiphun nau jong um intin, ikiseso nau jong um intin, ikinoh nau jong um intin. Ahin, hiche kum theng kingaidamna kum, chamlhatna kum ahi. Khat le khat ikingaidam uva, kiphulahna ding lunggel, ahilouva ahile lungtup phalou ineina ho jouseu, Pakai phattheibohna geldoh puma hiche ho jouse iheimil joh a, lungthah thathah kenga, bat le tham inei ho jong ikisuhtheng uva, ikingaidam to uva, Jesu Christa in eiho bat lah a, bat sangpen, chonset bat, ahinna athisan atohdoh a, eisuhtheng uva, eilhatdoh u ahi ahile, hiche kingaidamna, van le lei athah a kiguijopna, Pakai thilbol theina jal a chu kingaidam a, kingailutna kikankhom ding ahi, ti hi anina iseidoh nom u ahi. Achaina in, athumna in, Joshua in Israel mite ho koma hitin aseiyin, nangho le nangho kisutheng uvin, ijeh inem itile jingteng Pakaiyin nangho lah a thil kidang datmo umtah abol ding ahi, ati. Hiche hi Mosi bana Pathen in ana tundoh, alhacha, amite puihoi ding, Canaan gam lhut ding pa Joshua in Jordan vadung agal kai kai uva ahile, Pathen in apehna Canaan gam lhung ding u ahitai. Hiche jeh a chu aman hiche thu hi khulang ahin sap a, ahin sei ahi. Nangho le nangho kisutheng uvin, ijeh inem itile jingteng Pakaiyin nangho lah a thil kidang datmo umtah abol ding ahi. Hijeh chun tuni Jubilee lhunkim ahin, atahtah chu jing nikho, ni loupi, ni theng ni chu hiding ahi. Hijeh a chu tua iseisa ho jouseu hi jing nikho le bolvat umlou hel a, isuh chamkim theina diuva imasei u ahi. Jing nikho khu, anikho nipi loupi tah, sah le lhanga u le nao, ikou ho jouse jong tuni la hung man lou jouse, anipi hi ihung uppeh soh kei ding u ahi. Hiche a dinga Chamlhetna kum, kingaidamna nikho, hitobang nikho theng imanna diuva hin, tuni in ka houbung mite ho jouse, Israel te hon Jordan vadung chu agalkai uva le Canaan gam chang ding u ahitai. Pathen in atippehna gam alutna diuva chun Joshua'n, nangho le nangho kisutheng uvin. Ijeh inem itile Pathen in jing tengle nangho lah a datmo kidang tah abol ding ahi. Pathen in eiho a dinga jing tengle datmo kidang tah aphattheibohna kum lhingset 25 isimnau ni loupi imu ding u ahi chun, jing nikho ni theng, ni pha, ni loupi imuna diuva tuni in eimo le eimo cheh in ilungthim in kisutheng u hite. Ihin seisa ho, bel le tham inei ho, insah inlhang ikiphuntohna ho, ahilouva le golcha paicha ho ikinopmona ho, ilunghimona ho jouse peilhau hitiuvin, kisutheng u hitiuvin. Pathen deilouva hinkho imandoh, isahdohna ho, Pathen henga kisutheng u hitiuvin. Chonchan in jong theng u hitiuvin, nun in jong theng u hitiuvin, ham le pao in jong theng u hitiuvin, jing nikho Pathen loupina dingin mang u hitiuve ti hi achaina pen a ikitepna nom u ahi. Hithei le vang, insunga pate ho jousen jong jing nikho hi athengset a dingin insung maicham a tuni lhah in Pakai bel cheh u hitiuvin, Pathen phatna geldoh u hitiuvin, kisutheng u hitiuvin. Jing teng pate gollhang a koima, hiche Jubilee loupi tah ilopnau neh le don sate ho ibol lou hi, khamna thei toh ime lou hel diuvin Pakai min katem in. Jing nikho ni theng ahi jeh chun, insunga nute hon, najite ho ju don sava aum a jongle, nikho theng, phattheibohna ding ni theng, Pathen phattheibohna ni vang hi suboh lou hel dingin, nangho le nangho kisutheng un, Joshua'n ati hi, tunin ei le ei in Pathen in eiseipeh nan kigel u hitiuvin. Nupa kikah a kihetkhelna, loi le pai kikah a kihetkhelna, tohkhompi lamkai sunga kihetkhelna, atheng lou, Pathen deilou, Satan kipana ding ti poupou hi peilha joh a, eiho le eiho ikisuhtheng uva, jing nikho Jubilee Pathen loupina imanna diuvin ikitem uvin ahi. Pathen in athu isei u ibonchauva din phattheiboh peh u. Hello. Pathen thu ngaitah a tilkhouna inei Pu Reverend Ngamkhopao Lhungdim chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin special number nungah Boithem hung hintin, ama hung kichai chai tengle Sunday School Union ho gotsa aum dingin temna kahin nei. Tuhin lasa dingin nungah Boithem ikou uve. Hello. Hello. Mipi te ho jouse nabonchauvin Jubilee chibai. Pathen vahchoina dingin Jubilee dah hin sange. Khotheng o, khotheng o, vang kho jong, khotheng o, Jubilee dah athong e. O u mi ngei cheng, kimna mo vang kho jong lamto lang. O lhau lha be in hung leng un lhakesa, u mi ngei cheng. O jon ngei ching, ka lam dil dil ui. vahchoi la ngaitah eihin sahpeh u nungah Boithem chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin abanin Sunday School Union ho phat ana piu hitin, hung kichai chai tengle Jubilee Chairman pa phat jong ana pe diu ahin. Tuhin Sunday School Union ho phat ana piu hite. You're watching Lifetree Kids. Check out some of our other videos right there, and don't forget to subscribe. Kipa umin, lam vet nom tah Sunday School chapang ho kon in eipeh tauvin, tuhin Jubilee Chairman pa phat napeu hite. Ajouvin lemna thusei chu Houbung Secretary pa in eihin lahpeh tan, ama chunga kipa thu kahin phongin, lemna thusei talou dingin, tua hi phonglou a kho neokhat aumin, amasa penpen in damna phat pha eipeh uva, hatchungnung pen i Pau Pathen thangvahna le choiatna ipeuvin ahi. Chule kahin seinom chu ahile, kipa thu phon ding jong chu tamtah umin, hijongle, hiche phat chu hin la tapong kating. Amasapen a phat muna kahin lah nompi pen tah chu ahile, tu chunga hin khosunga kona ana choudohsa ho, khosunga kona chanu janei dohsa ho, chule houbung lamkai in apohpi ho, khosung lamkai in apohpi ho, ti ho chu abonchangin kakou kim uve, ti chu lamkai ho kilunggel ngaito chu ahin, ahinla, akikou hai u le nao khat le ni um ding ham ti chu kiphatlamna lentah a kinei in. Hijongle amasapen a dingin, i Koumulam khosunga dinga chanu ana jinei doh tasa ho, tuni lha ahung chengse Mulam vangkho, Mulam kho ngailu a, Mulam kho chanute ho jouse um le i hung dinpiu le kipa minte. Chanu jinei dohsa ho. Kipa mei, kipa mei, adang um talou ham? Ding ta divo, ding ta divo. Khat, ni, thum, li, nga. Kimkei chun tuni vang hi hung lhung jou hih lai intin, jinga hung ding jong tamtah um nalai in, nangho, nahung jin anom chom in, nangho jal a kona program lolhing ding ahi ti kinepnau hijin, nangho jal a konin i Pau Pathen thangvah uvin ahi, kipa me tou tauvin. Ani channa a dingin, khosunga kona ana kichoudoh tasa ho. Koi koi hung kalsong am, hiche jouse chu nin dinpi kit leu chun kipa minte. U Thangboi chapa, ama bou khat hai, ama bou ahungin kipa me, eitopi tan boi. Ama hi Aijang a kon ahin, gamla tah hen lang hijongle, ama jong ahung jin nang chunga kipa thu lentah i phong uvin ahi. Kipa min, hiche chu tunia ahung ho chu kimkei hi hen lang hijongle nangho cheng tuni lha dingin melmu hijin, nangho chunga kipa thu seijou lou lentah i phong uvin. Athum channa a dingin, tunin nahung vailhun nauvin, vailhunna ding bongin, lomlou in, toh le tham, ana kibui jin, nana kiwelcome jou hiu jongle. Jing nikho hu lhun kim hihen lang hile vang chun, kigong chai ding chu ahin, tunin kana kigot chai man lou jiuvin, aphat chan lemna kana nei pouvin, kana nei jou pouvin, phamo kisah lheh jengin. Hijongle, tuchan geiya hi nelou chalou a namou, nagilou kel ta ding katahsan in, hijongle houin kikhan chai tengle, kiphatlam lou hila, kakhosung ahi, kei jong Mulam chanute kahi, kei jong khosunga ana chengsate kahiuve ti geldohna a, nahon jong hichelang an nehna mun hi nahin jot diu jong chu, temna kanei be kit in ahi. Hichea hi amaho changseh katina ahipon, bu le me jong tamtah akihon in, jing nikho a hung hu neh ding, chah ding tamtah aumin, kiphatlamna imacha neilou diu ahi ti chu, hiche thu chu kaga phon in tin, tun la hung ding lou jong phep khat um nalai ding ahin, pam langa um jong, in jou tengle, program kichai tengle, hiche an neh khom, an chu ineh diu ahi, an nelou a koimacha umlou diu ahi ti chu. Neokhat kaphon nom jal a kona chu kahung din hin tin, mihem hina seikhel, seival amai le Pakai minin kingaidam u te kakipah e. Kihetsah dinga lom, Jubilee Chairman pa konin neipi tauvin, tuhin, ana mulimsa Pa Seigoulen, geldohna dingin, aloiho phat ana piu hite. Hello. Hung kilom mo dam la khe pon, hijongle, masanga aloi ho ti jeng le, ama idalhah masang uva nakikoppi jing keiho. Kipa ni nang alhaset ni jongle nakikoppi jing keiho, amin phat dingin, Lalgou hin, laimuna hung sese, hung doh u khatvei lungset in. Lalgou, Thonggou, Boilen, dang hi Thathang, lungset in. Ama hin la, idalhah masang uva chu la ngainom tah khat um hin chu chu, ipi la ham itile, mi aji thi khat, numei khat, ala choina khat um hin chu chu ana ngainom kei ji hin, hichu Tua hi insung mite ahi, ama geldohna kahin sahpeh diu ahi. Online na lunggel, amjang pa na tuin, na pa hoilai, gollhang tamtah in, ka dei tange tin tin, na na hel hel jongle, amjang pa na tup chun, na sem di ang koi chu. Hinla vangsetna hon, na nung ahin jui jin. Hinkho na dei lhen got in, khangdong meithai dingin na lha tai. Khangdong meithai nahi nungin, lungdei soh kit tahi in. Meithai lungsum san aman lu bang, mantam tah in um jing jengin, vangpha na hon nahin jui jin tin, meithai changkha khankho Pathen in toh nante. Esena hi lunggel, idei idei bangin um thei hile, buldona pe jin tin, meithai chaga te tin jong, thinung buldona le, ahing lai mitlhi tui, dona jong mu in tin. Lungset chunga gentheina, buldou pe jin tin. Kipana chang kimin, mihem lungsung lo dim soh tante. Meithai thalhong nahi nungin, lungdei soh kit nahi in. Khenna, koni nou soh lou hile, ti ding tua, na mi te, na te, un pe ding um louva, genthei, ti ka lungmui pe hung soh nahi ding. Khangdong meithai nahi nungin, lungdei kisong lal nahi in. Meithai lungsum san aman lut bang, mantam tah in um jing jengin, vangpha na hon nahin jui jin tin, genthei chaga khankho Pathen in toh nante. Ibol khiom le, kingaidam u hite, kakipah uve. Phat ban chalhahna nei tau hitin, tuhin, achaina lam ana hitan, phat chaina la hi, Jubilee lapi in asahkhom diu ahin, phat chaina tau ahile Pu Thangjangsei Touthang in neipi diu ahin, Tuni nilhah a hung kikhom mipi ho jouse chunga kipa thu iphong uvin, atah le phat mun eihin lopi ho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin, phat kahin hopna sunga bolkhel, seikhel aum le Pathen minin ngaidam kahin thum e. Tuhin phat chaina la Jubilee lapi sa dingin ibonchan ana dingkhom utin, choir hon eihin lamkai uvin tin. Jubilee Choir hon eihin lamkai uvin tin, mipi hon khutbeh toh thu in pan ana lau hite. Jubilee lapi hi ala chang hi, Head Deacon Pu Golhang Khaimilin Sime hin, harmonize hile Sir Paominthang bol ahi e. Nin thal hapi vo, lungset tah in. Golngai Khanpisa, U Mi Ngaicheng, Sangmo Lemsa ho. Hichung thangvahna kon hin ve temun. Nitin lunglai a namang mo uve. O, kum 25 lhinna Silver Jubilee. Kol ni lou MCL chu ahung soh tai. Kumpi dahpi na thu. Eiho din Pakai aphaipi. Vangkho thongin sam u hitin, chaila loi u hite. Khanglui khangtah te kingaina le kinepna Ebenezer Pathen, malai Israel mite napui bangin van Jubilee lhunman neipui un. Kinepna Ebenezer Pathen, malai Israel mite napui bangin van Jubilee lhunman neipui un. Kum 25 lhinna Silver Jubilee. Kol ni lou MCL chu ahung soh tai. Kumpi dahpi na thu. Eiho din Pakai aphaipi. Vangkho thongin sam u hitin, chaila loi u hite. Mun ho jouse sanga mun nom pen. Imulam vangkho jou laiya. O, situi banga mun khat a lolkhomna. Bonchauva sat bang te, kum 25 lhinna, Silver Jubilee. Kol ni nau em sel chu ahung suh tai. Khompi dahpi toh thum. Eiho din Pakai aphai ti. Pangkhu tho ding samu hitin. Jailan oi ute. Pai le pai le te. Atunung pen, loupi tunung pen, ning ka Pathen. Nachate hatlo ding lal chate, nikho le phat ti dungjuiyin. Ka hinkho nahin tolin tunia chanpha. Chulai mun tah in tollut nauva, nangma vahchoi le kan sah uva naching ho kan ngai uva. Chule, ijakai na loupina dinga kan bol ho jouse, Pakai keiho leiset kiloupisahna, keiho ithohsahna hilou, nangma loupina joh a, ijakai jona kati thei a nangma sangtah in kan thangvah ahi. Eingailu a hing jing ka Pathen, nang phat kanei kit nalai un jing nikho thai nikho a. Ka phat ho, ka kimanchah ho, hichun Pakai nangma lhagao in eipuihui leuvin tia. Tulha phatna phat chomcha kimanchahna sung uva, nangma lungset kachan jong nangma thangvahna kapeh a. Avel jong namin thangvah a, napanpi ngai a, changa chu Pakai Jesu Christa min a katao ahi. Amen. Kipa umin tuni kaikhomna hung pang nu le pa nungah golhang ho jouse kangailutnau Jubilee chibai kahin peto kit lhonin mangpha hoipen kahin thot uvin ahi. Pathen in jing nikho Jubilee main program lolhing tah le nomtah a eimusah theina diuvin i umna cheuva taonan geldoh cheu tin, jing nikhoa phat mun chang ding ho, chule khomite ho jouse thanom tah a, aphat homcha a ikipat theina diuvin, kigottupna inei diuvin jong temna le sahna hung kinei jin ahi, kakipah e.